Kiambutekeno, akitata kimama, ndumba yomatoko, mono wa mwaneno, mono wa mpangeno, mono wa ndekeno, ngiziti diaka mpasivo, tuamokena, mwamu ndingeto ya kikongo, ingeta unu samu ngiziti wa mpasivo, tuamokena mwamu ndingeto a kikongo, samu ngiziti wao, utadidi wa wana ndumba. Uno, ana ndumba, mokena, yao yeno wana ndumba mokena yeno idinavo teteto antika onsamu eto ikulu bokela nga Luiza ndonga kikilu enkangwa onto kuvange ndinga kikongo kontoka fulu winavo mwene video kyaki Luiza na kanali eto ya ndinga zetu mna YouTube tunamwamuna imwa utukala sadila imwa utukala mokenina idinavo Luiza ndonga mpasivo Luiza lwasonama na kanali ya YouTube muna kanali ya YouTube muna tukala mokenina muna yeno pelukala bokelela lwavana ngengindu mieno lwavana ngampe omalongi muna mambu tukala mokena muna YouTube muna live tukala van kantintete tuantike live muna YouTube tufete kala ndonga kikilu muna YouTube idinavo Luiza lwasonama muna kanali to YouTube ndinga zetu idinavo mono wa mpangeno mono wa mwaneno mono wa nkundeno mono wa nlekeno ngizididiaka mpasivoto mokena kaka ingeta yi wautu yantika emoko kieto emoko ngizidikia okitadidi kwa wana makento kwa yeto kikilu ngizidi vovela yeto wana ndumba tuyantikidio wao ekiuvu ntete ikulu yuvusa luzenchasa akange sheneti munakule ndonga bakento kadi monanga ye sheneti munakulu ntsasa a sheneti kyakina vo muntu okenge sheneti vanakulu doze kintsase nkidisongele wao tuyantikia emoko kieto idinavo yeno wana ndumba lutuma kungwa lutuma tekomatu mpasivo lwa entasa a vuata esheneti muna kulu vutu kidi kuna nima kikilu kuna ntungia kinkaka zetu vo muntu okengwe sheni ovo sheni nanga iwawo tufite bokelela kizego kitinkandi nkanko ngudi aka tufite bokelela kanti esheneti munakulu ovo elle kwayo ya mpangizetu kuta akimumwila batuma yovu atanga ya ndombe nkwezo mya ndombe vo muntu ovuati simio mnantangwa nkaka zetu kikilo kwa kuna nima ya nima mvumi lutidikala disongelevo ngeye ungamba wina kuna kwa muntu insasa avuate sieni ovo sieneti munakulu ovo onkwezo wa una wa ndombe outa uvuata munakulu disongelevo ungamba wina kwa muntu wina vo ungamba kwa muntu sadilanga ngamba wina kan engamba kadi kenaye kefitwa ngako yani salaka kesalanga esalampe kwa kuna kwa tezoko esalu yina ivyokele tezo ingambo ndo ayuna votu kidi kuna nima kikilu ankaka zeto kwa kuna kwa onto no vovu ikilu esieneti ovo nkwezo wa una wandombe munakulu disongelevo ungamba wina owao votu izidi mnakimuntu kieto mnakimuntu vongeye mwana nkento voete sieneti munakulu disongelevo unkento a muntu amonto kwa kuwina konto muntu keza katimune mbala anikenda udisongele wa vokiluza yanga uko kadele kwa onto tuvuatanga vo tuvanga mnanitu eto ina ye diambu dimosidina kuna nima kime kyakina vo muntu zevo kavana kinchasa
bosi ozaya vo edi odiamu disongele edi eki okima kisongele vo eki idina vo yenu wana ndumba lukwenda vo atinka kesheneti munakulu ondo ayona wana ubakide ekupe kya kete ovo dinta ya dia kete udimangi ni kinomunito okulo kwa kuna kwa kange sheni kwa kange esheneti munakulu luzaya ngavo o vokunkentwa muntu ontoko ungamba wina kanti kwa yeno luvuati langempile yaina ludi yuvulo wao ungamba ovo unkento amuntu onsono wina ovo lekwa ya igyole unaya munanitwako idi navo tete twavange diambu tuvavila ngantete entasa diambu diotu tete twavange kiuma nanitu tu vavanga ntete entasa diambu diotu onye ovo entasa kiume kyokyo nzolele vanga mnanitu ame wedi songele nki kadivomva ngide kya kiuma nanga dilenda songela diambu idi navo ngizi dimoke na yoyenu mpangizame za wana ndumba muno mpi ndumba kinkuluko kiboba kwa meko imwana ndumba kanti eyo yele kwa kinavo mbaki siyo wao vo disongele vo kingambako inkentwa muntu onsono di moena nga vo nkentwa nkaka oka katudi de eseneti kyani munakulu konsova na keluta yakala onso kabokela kwani kakalavo wasikila kakadi wasikilako kanti vozevo nsasa ya sieni munakulu disongelevo kento muntu onsono bokela wanike kubokela bosiki kuvovesa kwani mvovo mina kalendi kuvovesako ekumakanki elle kwa utava unakia munanitu wako itavova kalavo nkento awanta onsono idina vontete to avange diambu yetu ana ndumba kakoncho kwa diambu ko diduma tufete do vanga kakoncho kwa diambu ko diduma vavanti antanga tufete do vanga tufete vanga nga omana tumwenevo edi adi luta kwa nidi luta diambu te kwa nidina kanti kuvavi kovo ovange diambu kuzedi kwa kukikilu ntasako utadio vanga kaka wanka kutumona ngavo katika yani sieni kokavwete kanti wele vange etatuaja sieni munakulu disongelevo unkentwa muntu onso kwani keza kwani muntu onso keza katime mbalani kenda iwawo disongele vongi tavovela vombala luambu italuina lubakisa kadikikuza vove mfovo mina miantoni kovava lubakisa voembala nkingi tavovela idi navo pangizame za kento pangizame nge vo shenyo vuatanga mnakulu kwako tukamuno katulakyo kadi dine nchasa mama onso ediamu dia onso divanga manga vavanti ntanga dine nchasa vo mpeke luzeko vo vene umayaka bana bayaka la bankaka vo mbote ya koko ka vene bankaka vavankati kanlembo kakusa dinampe nchasandi dinampe yenchasani vo muntu vene mbote muntu vene mbote mpile ya ukwenjene zayanga vo diambuka vo vele vokena voka nkundi akukovo nkundi akuluvaikanga yani lukala uvo ankundi aku iwawo vovela voke nkundi akuko luzane ni kweno fuema kwa kukikilo fuema kakonto muntu ya muntu ko ukuvane mbote kakwanga ngena kakonto muntu ya muntu ko divovele kala diambu kikilo ya nene divovele kala wawu vomwene vomwana yaka loveno embote yani okuza kuvana ngembote ukwenge mpile ya zayanga vo diambu ke vovanga nsatwa tima mbala kena ya munangeye kuna kwangeye
udivoveli vo mwana yakala uvene kene mbote ukwenge mpile yae zayanga vokavo velevo timanginadi au dia timembala kuna kwa ngeye wavoke nkundi akuko vukunze kwako mbote kwanika akavene ukwenge mpile yae toma kumfweme na kikilu toma fwema vovesa yani vokuvangila odi ako kuvutukila odi akako tutoma kubavuvesa mvomu kenkundi ako keluzane ovo moke na kaka lumoke na akanti keluna kweno ye mama nkakako toma kumvovesa okwani vo kizolele odi ako kuvutukila odi akako danki ita vovavo timadia timembala kenadi au yongei ovo yomono vomuntu mvene kene mbote unkwenge va koko vava vo mbote mvene vo mbote ame jani wizidi untudi diempile ya fwema mpete mpete kumvovesa ukwani vo kuvutu kila odi akako fete kumfweme na kwani kikilu danki uta kumvovesa kala vo kavovele komunu wakanti muna diambu yani kavangidi uta uvovele kala vo mono ntato akungina ya fete kutimembala udivove idi navo pangizame za kento tu fete kalanga meso mazibuka tu fete vangango odiambo vo zaidi dientasa vo zaidi dientasa vanga dio kanti voko zaidi dientasa kuvangi dioko kade mama kaka tukuza muvanga ngavo kizedi kwa mentasa ko kantingita dio vanga kaka mama kaka dita vova akine kiuma ovo akine kiuma ngita vanga ntasa kaka ita vova idinavo tukala kikilu twa anangangu mwana ngangu kadi gwake gwanga mono malongi kankuza vananga mwa mundinge twa kikongo kivovele kovo sadiladi okaka munangola onto vo sadiladi kanti mveno malongi vo mwana ngangu vo mwana unayentona omama kaka katulanga mna malembe boso mona kwa kuvele kwa kaka bosi kwa ni itoma mna luzingo lwako dina vo owawu insamu nkelenge wawu mpati voto amokena ye mpangizame za ana ndumba ye pangizame baleke bame mbuta zame kadi mpezina kwa nipe ye kento yankaka mpe mbuta kwa nyankento kanti ovuatila kwa ni mpile ya ino tulange sheni kiani ovo seneti kiani munakulu yani vo ntoko kwa ni ai kiongolo kentoko kuita vovavo unkenta munta onto no keza munta onto keza katimembala kenda kwani dinavo luto masala nzambi kakala yeno kalulunda kandunda mpemono kwaku vo kumvana dia kemwela vo kumvana dia kengolo bosinkwiza dia kampasi vo twamoke na kaka mwamundingeto ya kikongo mwamundingeto ya kisinti ndinga kikilu to mazolanga iyai indingami kimwena nga yontoniko vova ntoma yo vovanga kitomene ozaya ya onto kovo vova ava yi kikonki onto ntomene koza kanchekyo lundoloka yendambwa kikongo nzaidi yau ngita vova ikiau ngita vova idina mpe yeno mpe koko kwa yeno onto lukundanda ndumba yomatoko kikilu yeno lilutoma mona ngentoni za vove kikongo kanti kelu moni ngentoniko tala mono wankweno mwana ndumba toma vovanga kwame kikongo idinavo nzambi kakala yeno kalulunda lutoma sala vonzambi oluzolo bosi tufutukadi akampasivo twamokena yoyo lutoma sala